Raja i Manullang, ala nunga hot hamu rajanami di tonga ni bagasnami, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu rajanami mardongan mauliate. Manullang. Na manggohi dohot jujumuna. Laos nangkin bege do amangboru marga Simbolon. Gabe, gabe. Laos dison nangkin di masuk hami nangkin tu tonga ni bagasmuna. Diboan hami boras siribur-ribur. I ma singkat ni eme na marludu. Asa ganjang ma tutu ganjang habis, gabe, ganjang horas bulan ni ari on. Emma tutu. I ma singkat ni boras siribur-ribur, i ma pok di bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, sai luju-luju ma angka pangamotan. Emma tutu. Di parsaur-sauran ni amangborunami on, na bostang nuaeng na tabalu-balu. Gabe rajanami. I ma sintua Ompu Misdori. Nangkin na dipajojor hamu i ma jujur ni ngolu ni amangboru na tahaholongi on. Marumur ma imana nangkiningan 80 taon 5 bulan. Nga mansai umur na balga i na ganjang i. Suang songon i nang angka pinomparna. Titir maranak, titir marboru, marpahompu di anak, marpahompu di boru. 31 nangkin dokkon nang pinomparna, mansai las rohanami disi. Suang songon i tu angka keluarga ni pahompunami saluhutna ate. Gabe ompung, gabe ompung. Dison ro hami tulangmuna marga Manullang saluhutna si Raja Oloan. Di parsaurmatuan ni amangborunami on angka pahompu, angka lae, amangboru. Bege hamuna. Tabege, tabege ompungta. Dos rohamuna. Molo ni on amangboru on, berenami on, nga sonang. Tu hita nama, tu hamu nama. Di na laho patuduhon natuatua, paborhat natuatua. Aha ma idokkon disi? Molo ulu ni jolma, uli ni jolma, bagak ni jolma, i jolo sian jolo ma berengon. Alai molo paborhat natuatua songon on, sian dia do, sian pudi do, di pudian ni ari dung borhat annon tapaborhat di na partatongkinan i. Marsiadu hamu ate angka ompung, mambaen angka na denggan. I do pengalaman ni au, na parjolo borhat natuatua i, emang ompung songon i do ate. Angka pahompunami, molo tulangmuna Manullang annon, pos rohamuna, boanonnami do hamu di tangiangmuna. Di tangiangnami hamuna saluhutna. Asa anggiat di pudian ni ari, di parborhat ni bapa on, berenami on. Jam ma di hamu barita horas barita gabe, angka sihorsor tarlumobi di akhir ni taon 2023 on. Marnatal nuaeng ragam, ndang so dohonon. Magogo malala rohamuna. Pangkona do secara hajolmaon. Di parborhat ni bapa on, pasti do na lungun rohamuna. Alai tu Debata ma hita mangalualu, tu Tuhan i ma hita marsingiang martangiang. Ate namboru, paborhat ma di bagasan tangiang ni on berenami on ate. I do ate. I do dohononnami sian tulang marga Manullang saluhutna, na sian huta suang songon i nang si Raja Oloan na di huta on ate. Jadi sidohononnami nga tung mansai ganjang umur i, mansai ganjang i. Songon hata ni na matua ma dohononnami, asa balga inna tiang ni rumo, balga ma tiang ni sopo. Di ganjang umur ma, nga ganjang umur ni amangborunami on. On ganjang ma umur ni angka na umposo. Suang songon i annon, di na laho pasahat ulos hami annon. Unang bereng hamu rupana ate. Tutu ma sigompa golang-golang barat, suang songon i pe nang ulos na ganjang. Na laho mangulosi daging on, mangulosi tondi, Tuhanta ma. Songon ulos na laho pasahatonnami tu hamu amangboru. Gabe, gabe, gabe. Tu angka pahompunami on nangkin onom. Sada be ma halak i. Gabe, onom. Konsepna asa dos rohanta. Gabe, tulang. Dung i annon. Na onom i ate. Sada ma muse tu halak on martinodohon. Gabe. Tu amangudana ma i ate. Gabe, gabe. Iya, iya. Baru tu namboruna ma annon. Gabe. Nga piga nangkin, nga ualu ate. Onom tamba dua, ualu. Santabi tulang. Yang na mangajari na tulang. Dua anak, opat boru. Olo. Tor pahompu panggoaran ma nian raja nami. Olo, dos rata. Tu pahompu panggoaran ma sada. Pahompu sian boru. Pahompu sian goaran, panggoaran sada. Sian boru ma sada. Baru sian boru ma sada. Tu na marhahamaranggi ma langsung se. Kasih jalan, Bang. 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 Kasih jalan dulu. Tunggu, jangan rapat. Bentar nih. Kasih jalan. Iya, maju. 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 Kasih jalan. Raja nami, raja bolon, parbau-bau, pamadang, parbau Simalungun, anak ni raja na parbunga roha, ingot di adat ndang lupa di uhum. Di na saur matua damang na huhaholongi hami. Na parjolo raja nami, ro do angka nantulang nami. Mangkunti boras siribur-ribur, boras sipir ni tondi. Singkat ni eme na marlundu, parhitean ni tangiangmuna tu Debata Mulajadi. Sian dia partinangi marbinege ma Debata tulang di tangiangmuna i raja nami. Asa pir haraton piring tonggi haraton tobu. Di pudi ni damang na huhaholongi hami on, pir ma tondi nami jala madingin, sai horas jala leleng mangolu. Diboan hamu do ulos na ganjang, ulos ni torop rambu, mardongan tangiang nang pasu-pasu. Tulang na burju, asa ias ma aek ni sumur, ganjang aek ni bondar. Di pudi ni damang na huhaholongi hami, horas ma hami siganjang umur, tarlumobi ma sitorop pinompar. Tulang na burju, adong do hata ni na matua na mandok raja nami. Ndang sundat pudun nang so sangkot jadi palia. Ndang sundat adat dohot uhum nang pambahenan so sadia. Naeng ro ma hami manomba hamu tulang, nantulang na burju. Molo holan tangan marsomba pe ro hami raja nami. Ndang ala di balga ni puli umbaen gabe panggora. Ndang ala di balga ni uli umbaen gabe las roha. Las ma rohamu raja nami. Amang pande nami. Gabe raja nami. Tulang, tulang na basa, molo holan tangan marsomba pe hami ro tu adopan ni hamu tulang nami. Ndang ala ni tois nami manang na holit nami, sai jumpa na nijalahan, dapot na niluluan, tu hamu do balga ni roha nami. Asa didok na tua-tua tulang, mardalan ma Jenderal Soeharto, mangihut ma Jenderal Panggabean. Horas ma tulang nami na manjalo, digandai ma di hami singkat na mangalean. Sidok boti ma tulang, mardongan mauliate. Mauliate ma di hamuna di amangboru nami keluarga besar marga Simbolon. Toho do tutu siboto adat, tutu siboto roha. Nunga ro hamu tutu na laho manomba-nomba hami, mangolop-olopi hami mardongan hepeng. Umutur inna dangka-dangka angka dabu, angka dekdek ebeng-ebeng. Nunga ro hamu manomba hami angka tulangmuna marga Manullang, songon i angka boru nami. Asa songon hata na matua ma dohonon. Bagot do tong na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma hami na manjalo angka tulangmuna, tu gandana ma di hamu singkat ni na mangalean. Emma tutu. Jadi songon i ma sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Leleng ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Boti ma hami. Suhat-suhatan na i mate. Horas, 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 horas. Kembali ke tempat. Iya, kembali ke tempat. Horas ma raja nami. Horas. Boru nami, pangarahon hamu. Sijalo parbobi. Boru nami, tulang manjalo. Saling manjalo pe tandok. Di hamu keluarga besar ni amangboru nami raja i marga Simbolon. Gabe raja nami, gabe. Amangboru na basa, angka boru na burju. Molo tutu songon i nangkin di haroro nami, dalan ni tangiang nami do tong, i ma marhite siboan-boan ni nantulangmi, songon singkat ni parbue pir, i ma eme na lundu, alai hatahon nami ma i, i ma parbue pir. Asa di dalan ni tangiang nami, di sude hamu keluarga besar marga Simbolon, dapot hata na matua na mandokkon, diri pamongki, bahul-bahul pansalongan. Diri ma topi hamu saluhutna, keluarga besar marga Simbolon, luju-luju ma tong di angka pangomoan. I ma tutu amangboru, holan hata ni parbue pir dope jala nunga sada be hami dohot tulang rorobotmu, hula-hula nami Silaban. I ma hata ni parbue pir. Jadi on pe, ala pasahathon pasugari pasuhoras nama hita. Di hita na marhahamaranggi na mardongan tubu, nang songon i di hula-hula nami, tulang rorobot ni Raja Simbolon, hula-hula nami Silaban. Partingkian on malo ma hita mamangke, ala sua-sua na Natal do nuaeng on. Hami sandiri do jamomat na marnatal hami di garejanta. Jala sude do hita. Malo ma hita, boi do sude hita mangkatai, alai malo ma hita mamangke. Jadi songon konsep, sian hita hula-hula Ompu Sumba Aritonang, parjolo ma sian boru nami, baru ma annon sian hula-hula, baru ma sian suhut, sian boru nami, suhut tangkas. I ma, baru pasahat hami ma annon tu raja i, hula-hula nami Silaban. Boha tulang, songon i ma sangkapta, parjolo do raja i. Parjolo ma, amangboru. I do, mauliate ma. Pasahat hami ma tu boru nami. Ibotongku, ibotongku dong. Ro do hami dison. Jala dohot do hami hula-hulam na songon i punguanta sian Bogor, Pulo Braja, Tanjung Mulia, na marhabot ni roha di parborhat ni laengku na burju on. Alai do, molo laengku na burju on, na sonang imana, na sehat imana. Jadi ama tutu dijalo Tuhanta. Laengku on di siamunna, di surgo Tuhan na itu. Jadi, Unang ma pola ito papingkir ho di parborhat ni laengku na burju on. Anggo imana nga sonang. Hona ma ito na laho di pingkiran ni haliberengku on. Tu sehatna ma ho da ito. Tu sehatna ma ho. Ai porlu dope ho ito di angka berengkon saluhutna. Asa adong ho ito maniroi angka berengkon dohot angka ibeberengkon tu angka ari na mangihut. Sehat ma ho ito. Jadi nang songon i di angka berengku saluhutna. On ma hami tulangmuna. Na saleleng on jarang hita jumpang. Ala ni tano marsaor hami. On ma hami tangkas bereng hamuna. Asa tanda hamu do hami, hami tulangmuna. Atik pajumpang hita di dalan asa boi hita marsiadoran. Songon i ma jo hata sian ahu tulangmuna, on pe amang Rafael, gohi ma na uli na denggan tu angka Boru tarlobi di hamu, keluarga besar ni amangborunami Raja Simbolon. Gabe raja nami, gabe. Di partingkian on tung uli denggan tu bereng hami. Hamu na marhahamaranggi songon i na mangandongan tubu. Di sada ni rohamuna i hami pe tong sian hulahula Marudut. Sungguh bangos do boanon nami di tangiang nami. Asa songon dapot hata na matua na mandokkon sai songon loja ni uruk antong hamu na marsipajujuon. Songon na sinus sian holbung tu pege sangkarimbon. Manimbung hamu rap tu toru mangangkat rap tu ginjang. Dapot ma hasadaon i di hamu keluarga besar marga Simbolon. Asa balintang do pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma gabe keluarga besar marga Simbolon. Tung denggan hubereng hami hamu satahi jala saoloan. Ima tutu amangboru Raja Simbolon, laos di partingkian on ma pasahaton nami hata poda, pasu gabe, pasu horas, songon parhitean naung pinongos ni Debata do hami, ima hulahula ma na pasahathon pasupasu tu angka pargellengonta. Alani di hamu sude pomparan ni amangborungku, Ompu Lois, Ompu Lois Doli. Loja do hami paihutihut. Songon dia do tutur ni namborungku on tu Ompu Sunggu Naurangku. Sai hulului do bonana, sai hulului uratna nang namborungku sampe sadari on. Alai sada do hami tulangmu marga Ompu Sunggu. Loja do hami di Kota Medan, bahkan tu Jakarta na hulului. Ndang na mangkurangi sangap. Nunga diondolhon hamu tu amangtuaku markawan sada, Bapak Silusing, iboto ho do jabuna. Matua sogot tulangmu on, tu joma malualu. Ndang do hami antong marga Ompu Sunggu. Alai on ma anggo hasahatan ni tulangmu. Anggo ingkon pos do tonahononhon. Unang gabe mago hulahulam sogot. Ate laengku Bapak Lois da, pos rohangku. Atangkas bereng ho songon dia. Ate namboru, anggo ho matua nama ho. Tongkin nai hami na idok sadari on pe sogot na imotommu be. Jadi tu berengkon nama tu angka laengkon hulahulahon pe. Las ma rohanta disi. Holong na sian Debata ma tapangke asa hot partuturonta i. Di tangiang nami sian hulahulamu, dilehon Debata ma di hamu anak na jujung di jujunganna, jala na boi angka sipatujolo, na olo pangoloi jala raja sipangoloi. Di angka na tuatua nang di angka poda ni natoras. Ulos na ganjang sitorop rambu. Asa herbang tangan ni Debata mamasumasu sude hamu pomparan ni damang na taholongi, nang sude hamu keluarga besar marga Simbolon, dapot hasadaon i jala siganjang umur, tamba ma angka taon ni pinompar di paninggalhon ni amangboru na saur matua on. Asa dapot hata na matua na mandok balganjang ni rumah balganjang tangiang ni sohor. Nunga gabe sahat tu na saur matua siganjang umur amangboru on. Di tangiang nami sian hulahula, umganjang ma umur di hamu angka sundut na umposo. Amangboru Raja Simbolon. Gabe raja nami, gabe tulang. Pasahaton nami ma ulos sian hulahulamu marga Aritonang, Ompu Sunggu. Ala onom ma tubu ni amangborungkon, dua ma i baoa, opat boru. Ris ma i sada be. Gabe raja nami. Parsanggongan ma tu pahompu sian anak. Gabe tulang. Parsanggongan ma tu pahompu sian boru. Sada ma i tu hamu na marhahamaranggi. Gabe tulang. Sada ma i tu namborumuna. 10 ate. Alai boi hupatangkas hami amangboru. Ate pana hurang tangi hami nangkin sian hami parhundul nami Raja Manullang. Nunga sahat nangkin tahi dipasahat nasida tu pahompu Mangkuaran. Sahat do. Tu panuturi sahat. Alai molo tung adong na hurang, boha amangboru, sian konsep na huboan hami 10 lembar. Molo hurang adong dope dison, hatahon amangboru. Nunga gok be roha nami tulang. Dipasupasu. Nunga gok be roha amangboru. Nunga be tulang. Ima iboto nami. Jala hami sian tulang rorobot marga Sinaga. Tongtong mandok mauliate hami tu bolon tu Debata. Na tongtong mangalehon hahipason dohot tingki na lehet di bagasan sadari on, dirahmati Tuhan hita saluhutna, nang pe hita di bagasan parsirangan, boi ma sian amangboru na matua dolok na taruh on. Di hamu ito, molo ahu sidohononku tu ho ito, martangiang ma ho tu Debata. Hatana ringkot dope ngolum laho patureturehon angka berengkon saluhutna nang angka pahompu. Ai dipasupasu Debata do ho sitorop pomparan. Nang hami pe sian tulang, tulang rorobot marga Silaban tongtong martangiang tu Debata. Asa laos ditambai Tuhanta hagabeon dohot hamoraon di hamuna nang di hasangapon. Dohononku ma tu ho ito, asa andor hatiti ma inna togutogu ni lombu, andor hadungka ma inna togutogu ni horbo. Nangnang ma ibotongku sarimatua, patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Di hamu angka saluhutna berengku, nunga na gabe tutu ni on amangborungku Simbolon on. Di parsintarohanami do i, jala angka tangiang ni angka tulangmuna, maminta tu Amanta Debata asa sitorop pomparan tutu. Jala nunga tung mansai gabe ni on laenami on tu ibotongkon. Pangidoannami tu Amanta Debata songon hata ni situatua tong sidohononnami. Asa balga ma ninna tiang ni ruma, balga ma tong tiang ni sopo. Nunga gabe laengku na baru on, nunga gabe ma hamu saluhutna angka naposo. Amangboru, ndang na mangkolit hami. Molo pe angka ulos na mura dohot di angka parbue pir na so sadia i di tangiang nami sian hulahulamu marga Ompusunggu, asa dapot hata na matua na mandokkon, asa metmet bulung ni botik, ummetmetan do tong bulung ni parira. Di parbue pir na tong otik na hupasahat hami, ulosna pe ndang sadia, alai pos roha nami. Raja Simbolon na so sipangarita, alai sioloi poda jala sioloi tona. Antong tintin ma na tinopa, hodong les ni ruma. Molo tung songon i pe na boi tarpasahat hami, i ma di adat parsaurmatuaon ni amangboru nami Ompu Luis on, ditumpak jala digohi Debata ma tong pasupasuna. Dok boti ma hami amangboru, songon i ma sian hami hulahulamu Ompusunggu dohot tulang rorobot muse. Di na manggohi adat saurmatua, damang na huhaholongi hami, raja nami, dihuti angka nantulang nami, angka daompung nami boru do. I ma boras siriburribur, boras sipir ni tondi, parhitean ni singkat ni eme na marlundu, parhitean ni tangiang tu Debata Mulajadi. Asa anggiat ma tutu tulang na burju, nantulang na basa, dapot hata ni natuatua na mandokkon eme ni Simbolon, i ma boras di kota Tigarunggu. Horas ma hami raja ni borumuna na manjalo marga Simbolon, marhite tangiangmuna hulahula nami Raja Ompusunggu. Raja nami, raja bolon, dipasahat hamu do ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, ulos herbang mardongan pasupasu. Anggiat ma herbang tangan ni Debata mamasumasu hami saluhut pinupus ni tondimuna. Asa ia aek ni sumur, ganjang aek ni bondar. Marhite ulos na dipasahatmuna, raja nami, horas ma hami siganjang umur, tarlumobi ma sitorop pinompar. Tulang na burju, ndang sundat pudun na so sangkot jadi palia, ndang sundat adat dohot uhum nang pambahenan so sadia. Naeng ro ma hami mandompadompa hamu angka datulang nami, daompung nami. Molo holan tangan marsomba be ro hami, raja nami, las ma ni roha ni raja i. Amang pande nami, naeng ro ma hami laho mandompadompa hulahula nami dohot tulang rorobot nami, baen damang ma gondang somba i. Belakang, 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 belakang. Jambar tu hulahula nami, jambar tu hulahula nami, raja i Ompusunggu. Rap dohot mual na tio, raja nami. Jambar tu tulang rorobot nami, raja i Silaban. Rap dohot mual na tio. Domma jambar dohot mual na tio tu punguan ni Ompusunggu. Punguan ni Ompusunggu. Iya. Binaen ma tu panuhata. Baen damang ma di hami gondang sitiotio, ulas padomu ma tu hasahatan. Horas. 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 Horas pongpong do, horas pongpong. Horas ma, amangboru. hamu raja nami, di tonga ni bagas nami, sahat ma partingkian on tu hamu mardongan mauliate. Ulang. Dalam masa apa di bagian tua. Ulang, kemarin sepuluh. Ya, ulang, di bagian tua. Mauliate, mauliate. Molo tung songon on hupasahat di bagian tua. Hamu tulangku Simbolon, las ma rohamuna. Ulang. Mauliate ma. Ima molo marbagian atas kamu. Jadi sidohononku. Ya, ompung nami. Tu hamu maramangboru ma hami di partuaon ni amangborungkon. Ro do hami marga Pandiangan manggohi adat parsarumatuaon ni amangboru nami on. Las diboan angka nantulangmuna nangkaningan, eme na marlundu singkat ni horas ni. Asa marlundu ma hagabeon hahorason di hamu di pudian ni amangboru nami on. Asa dapot ma songon na diboan i, pir ma pongki, golgol ma pansalongan. Pir ma tondimu di hamu amangboru nami, lujuluju ma angka pangomoan. Emma tutu. Di hamu pomparan ni amangborungkon. Ya, di ompung nami. Tong do podohonon nami tu hamu. Ia kapoporan. Syukur-syukur roha. Anggo hasahatanna tu dahahang on do. Hita lembang matua. Hita tulang anggia. Inna tulang. Au kebetulan tinggal di Jepang. Hupatangkas ma na uda ni Maria Raja. Tong hami hape tong bona ni au. Hupatangkas tu abang. Ai songon dia do na. Unang gabe salah paham. Alai na uli na denggan do na pasahat di parsarumatuaon ni amangborungkon. Anggiat sipodohonon nami tu hamu, pahompu nami. Adong do hata ni natuatua na mandok, sian-sian laho ate. Aha ma nidok na disi? Manang mardongan tubu, elek marboru. Somba hamu marhulahula. Saur mardongan sahuta. Di parsarumatuaon ni amangborungkon, nunga ditudu hamu dahahang on, on ma bona ni ari, on ma bona ni ari. Jala tangkas do dohononku tu hamuna i. Unang dung monding amangborungkon, malabut hamu monding. Tongka do songon i sipodohonon nami tu hamu. Na marroha hulahula, dipasangaphon iba hulahula. Jala i do sipodohonon nami tu hamu angka pahompu nami saluhutna, ndang na holan on dalan ulaon siadopan nami on. Sahat tu pahompu muse sogot tong do hita nida. I ma molo ruhutruhut ni angka ulaon. Jadi nunga baen saur matua nuaeng amangboru nami on, asa dapot ma songon na dua-dua. Balga ma tongtong di rumah, balga ma tongtong di rumah. Nunga sahat saur matua amangboru nami on, mangihut ma tong hamu pomparanna angka na umposo. Emma tutu. Asa sahat solu sahat tu bontean Tigaras. Nunga sahat be ulaon parsarumatuaon ni amangborungkon tu ulaon. Sahat ma hita gabean, leleng ma hita horas-horas. Emma tutu. Jadi songon i ma amangboru. Gabe amang, gabe ompung. Molo ulos, pasahaton nami ma ulos tu pomparan ni amangborungkon. Songon na tahatai na bodari, tolu ma sian bona tulang. Bona tulang. Tolu ma sian bona ni ari. Iya. Jaga jarak, jaga jarak. Langsung menyusul, Abang. Tahu? Baik, kamu. Abang, oke. Molo tung so adong pe hami annon amangboru. Gabe, Ompung, gabe. Na laho pataruhon amangboru na tinggal parsot na ni. Kebetulan suasana Natal on masih horas-horas hita amangboru da. Gabe, Ompung, gabe. Jadi songon i ma. Songon ulos na boi pasahaton nami. Adong hata ni natuatua mandok, tintin na tinompa golang-golang pangarahutna. Molo tung pe songon i ulos na boi pasahaton nami sian bona ni ari dohot bona tulang. Sai marhite Debata ma manggohi pasupasuna. Emma tutu. Partingkian on hupasahat ma tu Amang Raja Bolon, toho do nidok ni damang i, molo pakiangan na sian Samosir pinompar ni namboruna. Alai manang boha raja nami, ndang madabu hau tu na so sundunna. Di partingkian on sundunna hamu bona tulang dohot bona ni ari. Alai nunga dipasahat damang songon demban tiar, ompung doli, ompung boru, asa tiar songon mata ni ari, rondang songon mata ni bulan, di hita saluhut na di rahong ni dalihan na tolu, Amanta Debata ma tongtong mangaramoti jala dipasupasu Tuhan. Di adat saurmatua ni damang na huhaholongi hami, diboan ompung boru do boras siribur-ribur, boras sipir ni tondi, singkat ni eme na marlundu parhitean ni tangiangmu tu Debata Mulajadi. Asa anggiat ma tutu tulang, ompung doli, dapot hata ni natuatua na mandokkon, eme ni Simbolon, boras ma i di kota Pangururan. Horas ma hami saluhut pahompumu raja ni borumuna marga Simbolon. Tu dia pe hami mangalangka, sai tong ma dipasupasu Tuhan. Dipasahat hamu ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, ulos herbang, mardongan tangiang dohot pasupasu. Asa ias ma aek ni sumur, ganjang aek ni bondar. Horas ma hami siganjang umur, tarlumobi ma sitorop pinompar. Ompung doli, ompung boru, ndang sundat pudun ndang so sangkot jadi palia, ndang sundat adat dohot uhum ndang papahenan so sadia. Naeng ro ma hami laho manomba-nomba hamu bona tulang bona ni ari dohot ompung nami. Holan tangan marsomba pe hami ro raja nami, las ma rohamu. Amang pande nami, batara guru na malo, naeng borhat ma hami laho manomba-nomba hamu ompung nami. Baen damang ma tangkas gondang somba i raja nami. Ima marga Pasaribu. Gabe tulang, gabe. Dohot sekaligus dohot sapunguan Pasaribu na sian Giria Martubu. Jadi, santabi jo, memang sebetulna ingkon hulik do hami dohot punguan sian Pasaribu na didohoti ni ito nami dohot lae nami di Martubu. Jadi, ro do hami dison, hulahula naposo, mamboan nangkin songon boras sipir ni tondi, ganti ni eme na marlundu. Sai pir ma antong tondimuna, keluarga besar ni amangboru nami, jala luju-luju ma angka pangomoan. Emma tutu. Jadi, dison na sipasahaton nami ulos tolu ma. Gabe tulang, gabe. I ma tu sada tu halak ito, boru nami, Omak si Lois, dohot sada tu bere nami, baoa dohot tu ibebere nami. Tarsongon i ma amangboru. Gabe, gabe. Ulos na naeng sipasahaton nami. Kasih jarak, kasih jarak, jarak, jarak. Biar cantik. Iya, langsung maju lah. Iya, maju boru nami, slow. Kasih jarak, Bang, kasih jarak. Ayo, Bang, tunggu. Iya, pasahat ma, Bu. Iya, masuk, masuk, sekali masuk. Iya, sekali masuk, sekali masuk, sekali masuk. Ima dipasahat hami tutu ulos, ulos na ganjang, ulos torop rambu. Sai ganjang ma tutu umur di hamu, sude pinompar ni amangboru nami. Dohot jala Tuhanta ma na mamasu-masu hamu. Mauliate ma amang na huhaholongi hami. Na parjolo dihuti angka nantulang nami boras siribur-ribur, boras sipir ni tondi, anggiat ma tutu raja nami pir harato piring, tonggi harato tobu, di pudi ni damang na huhaholongi hami pir ma tondi nami jala madingin, sai horas jala leleng mangolu. Dipasahat hamu ulos na ganjang, ulos sitorop rambu mardongan tangiang dohot pasu-pasu. Asa napu do tano janji mauli nang pe marbatu-batu. Anggiat ma dijangkon daging nami, jala digonggom tondi nami hata na uli hata na denggan, tarlumobi ma tangiang dohot pasu-pasu. Tulang na burju nang tulang na basa, naeng ro ma hami laho manompa-nompa hamu hula-hula nami. Asa marhite i raja nami, di durung inna situma ala na dapot hora-hora, molo somba iba marhula-hula, na pogos sinariba, boi gabe mamora. Oke ma pande nami, pande na malo. Tangkas ma benda margandang somba i. Aduh, somba i. Ada hula-hula, hula-hula ni abang, ada hula-hula ni abang. Sian Punguan Pasaribu, Dison, ba sahat-sahat dison ma sahat tu bontean. Sahat ma hita mangolu saluhutna. Ima dipasupasu Tuhan. Baen ma sahat tadi, Amang. Ala naung sae hami mangulosi, dibaen damang ma musik, ima hasahatan nami. Horas, horas, horas. Kembali, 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 kembali. Kembali, kembali ke tempat. Horas, horas. Ala hombar di joujomu, sada hami dohot boru, bere, bere, boru. Leka jadi sapak tulang, sapak ustai hami dohot pariban nami. Gabe, Amang, gabe, Amang. Jadi dos mata. Parjolo ma sahat. Sabana martangga baru huta, Pak. Punguan Saurnatua. Di hamuna hulahula nami, simartua nami, raja i Simbolon. Gabe, Amang, gabe. Di naung martua dolok manang saurmatua damang na taholongi on, dison ro hami sian simatua ni boru marga Sitinjak. Torop do nian hami marga Sitinjak, medan on, ale-ale sipasinaga olo tulang. Gabe, Amang. Jala ro uda pangapohi, walaupun torop so piga pe hami. Uli ma rohamu ate tulang. Gabe, Amang, gabe, horas. Molo hami sian boru, hami na pasingothon hami tulang, alai molo tung adong hudokhon hami pe hata nami, panapengon contoh na pasingothon tulang. Gabe, gabe. Di parsaurmatua ni damang na taholongi on, sian hami simatua ni boru mandok, asa anggiat ma tongtong sada rohamu dos tahimuna. Hubobi di hamu saluhut pomparan ni nantulang nang saurmatua. Nang songon i di anggi nami parpadaon, aha nian, aha nian. Ala ho ma boru siangkangan di simatua. Hami mandok, patudu do pasangkahan boru. Ya, pos ma. Songon dia na boi dibaen ho tu hulahulanta, hulahulanta pe mangido dia. Jadi, arap roha nami, sada hamu na marpariban, opat hamu na marpariban ate. Asa beha boi mangurupi hulahulanta on. Nang di hamu saluhutna hulahula nami, tongtong ma sada rohamu di na paborhathon amanta nang saurmatua. Sian hami boru, simatua ni boru raja nami. Gabe, Amang, boru, gabe. Adong do hupatupa hami songon tumpak. Manuk-manuk sinabontar goarna, Amang. Ya? Manuk-manuk sinabontar ninna di adat i, Amang. Oh, i do, di nang saurmatua damang taholongan. Manang didok ma ra, tapi nami ate. Olo, Amang, olo, Amang. Tung songon dia pe na boi tarbaen hami sian simatua ni boru marga Sitinjak. Las ma roha, sada roha ma songon dia pe tua, tintin roha, golang-golang pangarahutna. Songon dia pe annon. Santi-santi nami sian simatua ni boru marga Sitinjak, las ma roha, Tuhanta ma manggohi pasupasu. Ima tutu. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras, molo di badan ni bulan, nunga sahat do denggan dipatupa hamuna adat na gok parsaurmatuaon ni damang na taholongan on. Pasahat hami annon songon panontohi sian hami simatua ni boru. Asi ma roha ni Tuhan di hita dohot di jolma, dilehon ma hasehatan ganjang ni umur, sahat tu panggabean parhorasan jala sian Tuhan ma dipasupasu. Ima tutu. Songon i ma sian hami simatua ni boru marga Sitinjak, pinasahat ma tu pariban nami. Gabe, Amang, gabe. Jadi ndang pola rama ni Andre on, iba na marhulahula on. Ala kebetulan apala parumaenku tong do boru Simbolon. Jala memang anggo persahabatan nami, pardonganon nami dohot na dua-dua on, ba memang nga tung masiriri. Boto inang on do i, jala memang hami sahuria, hami sa-STM. Laos muse, tong muse marhulahula boru. Jadi mauliate ma di Tuhan. Di sude angka sangkapta, di sangkap ni partuaon ni natuatua on, boi do tiur sude mardalan. Mauliate ma lumobi nang di anaknami na ro sian Batam, tiur pardalananmu. Na leleng hamu pinaima, ai jonok do Batam, ai na rohangku, ai laos hutarida na huadong. Hape dung na bodari, nunga sahat melalui jalan darat hape sian Dumai. Mauliate ma, ala nunga pas hamu sahat tu inganan on. Jadi di angginami dison, unang pola mangkurangi roha. Molo tung pe dibereng ho rupani ndang pola godang, pola torop hita. Torop do hita na mardongan tubu di Barayan on. Ahu do kebetulan hita di Manalu dison. Holan hudok memang boi do ro sude. Alai ala ni situasi ni Natal. Ala kebetulan sadari on, paborngin on, on ma Natal ni puncak ni ama dohot ina di sude huria, hubere. Ala tanggal 22 hari ibu ate. Jadi selamat ma jo tu angka ibu-ibu, lumobi tu nantulang ate. Hari ibu saonari. Sude angka inanta, selamat hari ibu ma jo ate. Sebagai penghormatan yang terbesar do tu angka inanta, angka na tangguh on. Jadi, nantulang, dison do hami ro simatua ni boru Manalu. Patuduhon dohot do hami marhabot ni roha di parlao ni tulangnami na basa on. Pas do songon nidok ni paribannami, sitinjak nangkin nang tu hamuna saluhutna pinompar ni boru. Ndang na mamodai hami. Na pasingothon do ate. Kunci paling utama, sada roha. Sada rohamu tu hulahulanta ate. Alana na roha sude on, tapi rugi sude on. Alai unang di harugian i, baru sude mangampus garas tanggungna. Siapa yang bisa mampu? Ate, sisir do mampu. Kemudian keburu. Ingkon siap marumpaki atau hulahula. Alana didokkon do, dolok-dolok hatubuan ni sugasuga. Na mandangku tu dolok do na mangalean tu hulahula. Jadi molo adong di hamu, di hamu di lumobi bahat sian re, boi dibantu ho hulahula, bantu. Pos ma roha. Pasahaton ni Tuhan i do pasupasu marlipat ganda. Singkat ni na lehon ni marumpaki hulahulanta ate. Jadi songon i ma nantulang di hamuna saluhutna, molo songon i do parrohana. Huboan hami parbue ni tangannami laho manumpaki ulaonta on. Didok hata ni situatua, ndang suda pulung, ndang suda dipalia, ndang suda adat dohot uhum. Atik pe sibahenonnami so sadia. Emma. Asa sendiri si hompa tulang-tulang pangarahutna. Molo tung songon i pe na boi tarpatupa hami, tarpasahat hami, tumpak hami laho manumpaki ulaon saur matua ni tulangnami di bagasan tingki on. Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma. Sahat solu ma sahat tu bontean, hupasahat hami annon tumpaknami. Dipasupasu Tuhanta ma saluhutna hita. Sahat horas, sahat panggabean. Songon i ma sahat ni hatanami sian simatua ni boru marga Manalu. Habis on, sebelum mangan, marade ma angka punguan-punguan. Karna punguan Sibolon Martubu, Raja Oloan, Aritonang, Martubuan, SDM Marsola. Manggarai ma, habis on punguan-punguan. Raja Sitinjak dohot Raja Manalu. Barani do hami manghatindanghon amangboru, pamboto ma do hamu pamboto Simalungun, anak ni raja na patumbar roha, ingot di adat ndang lupa di uhum. na saur matua, damang na huoloi hami na jadi hulahula muda. Ro do hamu mamboan manuk-manuk sinabontar marhite pangurupion na mangurupi tangan nami. Tung mansai las roha nami amangboru, di las ni roha nami, asa dohonon nami ma, Panguduran do huta ni Naibaho, Tarutung do huta ni Panggabean. Horas ma hami hulahula muna manjalo, marlipat ganda ma di hamuna, amangboru nami, simatua ni boru na mangalean. Amangboru, na burju namboru na basa, molo di hami do angka hulahula muna marga Simbolon, ingot do hami di angka poda, di angka dompuk nami, dompak marmeme anak, jala dompak do hami marmeme boru. Jala pos do roha nami di hamu angka raja ni boru nami, simatua ni boru nami, hamu do di angka hangoluan di hami angka natuatua muna. Alani i ma amangboru, ro ma hami na parjolo pasahathon boras siribur-ribur, boras siribur tondi tu hamu amangboru nami, parhitean ni tangiang tu Debata Mulajadi. Asa di pudian ni damang na tahaholongi hami, na tahaholongi hita di hamu amangboru nami, pir haraton piring, topi haraton tobu, pir ma tondinta jala madingin na marhula boru, jala leleng mangolu. Dipasahat hami ulos na ganjang parhitean ni tangiang, asa ganjang ma umur di hita na marhula boru, di pudi ni amangboru na huhaholongi hami. Ndang songon i, peakon hamu di boru nami dohot lae nami Sitinjak laho haputusan. Sabar. Sabar di boru. Dongani. Iya. Jambar, jambar, jambar. Jambar. Iya. Pasahat hamu ma na parjolo tu, ise ma sahatanna? Pasahat hamu ma tu Sitinjak na parjolo, iya. Tu Manalu, tu Manalu, tu dia ma pasahatanna. Iya. Jambar, jambar. Minuman, kami minuman. Horas, horas, horas. Jadi songon i ma di angka amangboru, di Raja Sitinjak dohot Raja Manalu. Songon na hudok hami amangboru, ndang ala ni balga ni puli umbahen gabe panggora, ndang ala ni balga ni uli umbahen na gabe las roha. Molo songon i pe dalan nami marmeme dompak marmeme boru, las ma rohamu ate amang. Singkop i hamu ma amang. Ulos sitor rambu, ulos na ganjang. Anggiat ma tutu ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas di hita, lumobi di hami angka pamoruonmuna tongka tingki na naeng ro. Suang songon i dohot aek sitiotio, ubat ni angka mangubati angka na mauas. Anggiat ma tutu dipasupasu Tuhanta gabe hahipason on di hami. Anggiat ma songon nidok ni situatua, sabagot na marhalto ma di agatan di robean. Horas ma hami na manjalo, dipasupasu Tuhanta ma di hamu angka hulahula nami na mangalean. Jadi manggohi hami ma raja bolon. Parmusik nami, pargonang nami. Jadi ahu tio ni tu paruhatan, baen ma di hami gondang sitiotio. Laos masada do hasahatan.